Aquí estoy en el día 3 probando el tónico de la marca Wow para el crecimiento del cabello. Hoy lo estoy colocando en el cabello húmedo, en las zonas que te comenté, donde tengo más pérdida de cabello. Estoy colocando un gotero en cada lado y luego que lo coloco, pues me doy un leve masaje. Estoy aprendiendo que la constancia es la clave para obtener los resultados, así que seguimos acá con paciencia. Nos vemos en el día 4. Bye.